Ganjel ka toko meli kunyit. Suud magambar roko malu nyit. Lo nak koko permisi. Aduh. Nah, itu coba ambil apa to araq? Sing kéngkén. Aduh. Nah, mula kéné beneh, Bos. Truna-truna penabuh beneh bakéweh ngalih selah dadong. Sebenarné aluh ngalih selah dadong doang. Ané maninan né, Gus. Asal ba dadong mancit, nang. Ingetang jak cedu. Adi gedé. Jati kan ada nak kari muda-muda mula berat ngalih selah. Pada-pada alih-alih kita makan. Om Swastiastu sareng sami. Aduh. Aduh. Aduh, aja keras, nah. Aja ngepang pada sajan. Uling tunian abang mau sangkian ka menék alih jero pura mai. Uling ditu tuunanga di Rajapati. Kéné kenal ijung né kang ngigel dini ring Rajapati gitu. Begitu takon pada uling di jalané raya matakon. "Bapak, dija niki wénten odalan?" kata. Yang masaut apa sih? "Di pura." Itu baru nanti. Dan maksud titiang, Pak, dija niki wénten calonarang? Oh, ditu wénten sih né lilin klip-klip niku kita. Iya, mara ojog itu, Pak Peceling itu aja tuh. Bapak ijo yang niki kakénten, dia mriko pegén, nampek niki nampek dia kénten. Ratu, uling mriko ban tiang natar katung, natar tas, wénten hormat masih, "Om Swastiastu, Gék," kata dia. Mening isi katung, isi tas, sing kéné masaut. Kéweh apa ban masaut. Nah, terpaksa nggih, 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 raris kénten. Tiang kang ayah niki. Nggih, nggih, mrika ampun langsung. Aduh, margi deknya telah bersyukur lu. Lu, saja nemen atin dia Ratu tumbén dia paling ayah mriki. Uling pidan, uling sekat Covid deh. Macam pidanan nak polih ngayah engkal tiang panik. Tiga ya pura ni ayah pidan ke penak ya. Tung-tung ni kain mai kita kena anak pidan ke kene mati, lalu mana kau? Kali tanah. Makin apa model baru. Aku itu aku buin lantas sang. Sumpah maju jani. Iraga lantas sakti dadi penyuluhan. Ngiring sapamargan Ida Ratu Sekar. Nunas lugra titiang sané mapesengan sira walu raden. Adané lantasan dini ngayah sing jadone. Ngajak lantasan ya Luh Arum. Yén alih benehné kali jani, benehné Luh Arum suba ada. Ya paling manus, ya paling sayang. Kali jani sing bangun, ya dija ya lakun mirib. Nunggu ya mirib. Bapak ya. Lah. Lah, Luh Arum. Oh, iya. Loh. Rai, biasa saja gitu, biasa saja gitu. Ha, ha, ha. Nak kebupung ya, Nina. Nah, engkén tuh, inget-inget raga malu, loh. Dé Rai. Engkén. Tumbén mai ngatur ngayah ka Tungong, bin makesiab yang Dé Rai. Makesiab, eh? Ah, tanggal 4 orang ngigel, tanggal 5 baru pesu nami. Adi, sampai mani tanggal 5, weh. Tolih ni, tolih ni, tolih ni, agat tadi pragina, ha, benar ni ngigel jam 10, jam 2, mara pesu. Weh, kengkena nak kada nak ayah, ha, liu nak ayah, tangguang. Jadi, man masih ati ngatur ayah, seketo Dé Rai. Man? Nah, jani siaga-siaga Ida Hyang Kamilu ngatur ayah Dé Rai. Nah, keto mara ya luung ngedebra sang dewek, ah. Pesangane Ayo. Adi engké tunggal negeri lain ngatur ayah nak ajak lima kali. Jani adi dia ke dia lah. Apa jarak jauh, pidan man dini ngatur ayah demen ati Dé Rai. Pidan dini ngatur ayah pragina lap kauh. Jani ngatur ayah dini pragina lap kangin. Ah, ben bulan kalih koné bé. Sing malap kangin ajak malap kauh. Marap menék. Marap menék. Ah. Engkén itu namanya. Buk ayah. Ya, Dé Rai, tarik. kéton-kéton, jitné kénkén cara cicing majunan plastik. Nyén orahang cicing majunan plastik? Lu lagi apa gitu? Sing cicing majunan plastik? Apa ada tuh? Cicing siam lengis gas. Ai, aja jalung ilang, ilang, ilang. Dija nyén ngalih. Seluruh Bali sing kaén maan kéné penonton, tolih nyén nyampe dajan-dajané. Tolih nyén tumbén penonton nyén ngalih Pop Mie dong. Sama kesian. Ya, berterima kasih dong benarnya. Nih, udah aku terima kasih aja rakan. Eh, yang di warung aja kan sing mau balik. Sing kayak gitu. Nah, kata aku aja nggak, saya kena nonton-nonton, nah. Yang udah main new Pop Mie. Ah, biar enak rasanya sini, tante kasih banyak loh. Dia campur ngomong. Eh, jangan salah kalau ini beda dari yang lain, beda. Ini kayaknya tante rasa coklat lah. Eh, gue sebelah mana kan lele ke sisi lo. Eh, cuman dia ngurus leh. Tapi luar biasa deh, Rai. Ring panitia niki suksma pang banget niki nggih nembe titiang ngadung ayah pang brek kadén cang sing ditunon niku. Kadén cang di Gunung Agung. Tumbén jani jalané deh, Rai, ratus ret beriuk beriuk. Makesiab tunian. Makesiab. Tuh itu buat luar tuh marah tuh cang ternyata. Wih. Ternyata maksudnya? Mana ada saling isi? Saling isi apa? Ya supir. Maksudnya? Lu isi tas, yang isi dah. Eh, ya macam-macam yang mengatur penguan sama nih. Boy, kemarin dari lu, lén. Inggih, Ratu Ida Dané Surya titiang Gusti titiang sané wénten iriki ring Banjar Runang. Om Swastiastu. Né Ratu né nyén jelah aing kenyap né. Terus gigi hijau. Ya, ayo, ayo, sebut ya, ayo, ayo. Eh, tenang aja lo. Nanti tak kasih nyonyok lo. Ayo, ayo, Mas, ayo, sebut ya. Ya, Rai, ijo nyén ngalih kemeriahan cara jani akad sandani pragina bolehnya tuh, sudah jadi pragina keserung cara kalah kajang. Maksudnya? Sama ini malu. Sama ro nolih ke bucu, adi ada idola tulis nih. Oh, nih tulis nih. Eh, ini nak celik. Halo sayang. Siapa namanya? Oh, Pina. Pina sudah kelas berapa? SMA. Oh, sudah kelas 3 TK gitu. Oh, SD. Oh iya, sayang ya. Kita minta nyonyok. Ayo, suksma pang banget niki Surya titiang Gusti titiang sareng semeton titiang sareng sami. Nembe mangkin titiang atur wayah niki kocap wénten calonarang. Ternyata sedek mai Dé Rai sret. Sing ida dané ki nonton Dé Rai. Tolih niki ditu, tolih niki kepunyaan yuk mau balik calonarang. Ya, kadén ada apa? Kebetulan mula ada penyanyi, saya kebantu mau balik. Oh gitu. Tapi luar biasanya tuh panitia ini atuh Dé Rai, dijo ada cara jani. Maksudnya? Gumi Ubud, gumi seni, mula banyak tunon, mula seni. Dijo ni ngalih tolih ni, tolih ni, aduh, tumbén jani sama punya genah putih tur besi no. Nah, udah gelap kan? Dijo belakang. Oh, tolih langsung makan. Ah. Ada lu kalau marah, ada mungkin yang beda. Mula gitu. Ah. Ya, pamekas mangkin demen ati tiang atur ngayah, ya, banyak ini pengedek-pengenyum semeton ini kan demen ati ya. Ah, nah, ya. Lu ke kene. Ah. Tolih ni napa nonton ditu, tolih ni ada di pemedal pura, pura. Karena bingung sampai mani penyengkar itu bisa beli. Adi? Au, kok gede, kak, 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 sing tau, crit, crit, crit. Ngeling-ngelingan, Gus, tolong hati-hati nih, ibu-ibu tolong di belakang, Gus. Tolih ni ada ditu nyak bedemplek. Ini ada anu penonton berkelas. Ané dini kelas maguyang. Ané ditu kelas kursi. Ané tan punya nyuh tu kelas angko, angko, angko. Angko kecak, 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 kecak. Maksudnya? Ah. Nah, sekéné, sekéné Dé Rai. Né ada ané pepeteng ngatur ayah, napang maan masih meseliahan. Jadi lan hibur dini. Ah. Nah, tua saja tuh. Ayo kita kasih tari pergaulan. Ah. Ayo tarik, Gus. Bilang, batuk, bilang. Tari pergaulan. Jogéd punggung soling kayu. Nganten buung beling payu. Aduh. Kéngkén beling nak taruh ya nak lu. Ayo, ayo. ngalih malu to. Sugra banget nggih, ampura niki. Kadén buat asing jelema. Anaké. Ning paling semalu. Kadén ngising jelema. Oyong malu kadén buat lelakon. Cén orangnya lelakon. Jangan salah ini macam-macam ke gumi seni to sing lelakon. Apa to? Grudo. Tapi luar biasa. Mara takon cang cék, cang setelah cék pengibing to ada tetelu. Ternyata pengibing pertama umurnya paling cenik, oh. Balita. Apa to? Balita, bayi di bawah 5 tahun. Apa sebabnya nomor satu to orang cang balita? Karena sing tumbuh gigi. Langsung ke gigi. Ah, sing tumbuh gigi. Bener, bener. Mara takon cang, "Pak, Pak, nak kija mangkin tiang 17 Agustus?" gitu. Apa to? Pawai. Begitu yang kedua. Ané kedua? Wén ngencung. Ngencung kéngkén. Dia cara tandang aja di sini. Kan orang ini cara tandang, ah. Itu nenek. Yé, jangan salah, itu Bapak YouTuber kita. Halo, Pak, terima kasih ya, Pak, luar biasa. Karena sing ada pengibing, Bapak YouTuber langsung masuk main. Karena dalam. Ya, luar biasa. Tuh, orang ini tandang, tapi dia rai, tuh, sing dia tandang, kan ada. Itu ada guna. Anggo lena. Anggo apa-apa tadi aku tetap mati. Eh, jangan salah, ya, tandang tuh kan ada berangkat tengah mokoh gedé itu sing dia tandang, kan ada ané. Apa ada? Sakan wantilan. Tapi luar biasa, yang mana tadi ngibing, Gus, sini dapat hadiah nyonyo. Nah, Dé Rai, coba bekasnya jani segitu, Dé Rai. Ada dah lantas ini di jagat Ila, pada kekulun miring, lantas ini yang bertani. Pang sing cacaunya dini berada gudeg sing tuh, nah, ingat lagi ginane, nah. Ngudiang ento bagian landangnya. Iya. Pang semangat dingin. Pamekasne jalan tangkil. Nah, tuah saja nyentuh mani rai. Siapa bekasnya dini dari sisia kesayangan? Tapi bekulun ngiring lantas Ida Hyang Betari. Pang sing mulyani tiang mulyani mani rai. Rereh lantas keluar Ida Hyang Betari. Jalan-jalan, Nah, yang kita lautan-lautan databan angkel Ida Hyang Betari. Singgih Ratu Sesuunan. Inggih nawang-nawang titiang Ratu, Hyang Betari sesuunan titiang sareng kalih Ratu. Aksi titiang anang kene. Mangkin durus, Ratu Medas, aksi titiang Ratu, titiang sampun kene ajeng Ratu. Wih, sada kalanira. Wareng saturan paliwaranira piakta pedek menangkil. Oh, Windur Sitra Yatri Kramani. Sri Waluh Nata ing tirakang pepasitan. Ya, Jemaka Ratu Pangruan ikaneng tirah-tirah. Barayan ira medal ing arep pangurasa bauran.